Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Zedi le 14 Zen, bann gran tit pour konmanse. Gouvernman avek Lasanble Nasyonal i donn zot langazman pour etabli en lalwa pour determin fason pour adres demann bann viktim ki'n sibi lenzistis dan lepase. Anbasader sortan Lalmanny pour Sesel in dir ki Sesel i konpletman diferan avek lezot pei Lafrik. PUC in konmans sansibiliz son bann partner lo en dokiman ki in prodwi ki donn gidans lo standar, regilasyon e fason fer lo lenstalasyon ek distribisyon elektrisite dan pei. Sid Afrik, de dimoun in ganny pwanyarde amor dan en latak dan en mosk kot bann krwayan mizilman ti pe prepare pour zot priye. E Prezidan Vladimir Poutine in dir kot louvertir Lakoup Mondyal Foutbol ki sa zwe i anmenn tou dimoun ansanm konman en tim, e premye match parey zot in kapab swiv ant Larisi ek Larabi Saoudit in termin avek en viktwar 5-0 an faver Larisi. Bann detay aprezan. En komisyon set dimoun ki pou ganny formen anba lalwa pou annan responsabilite pour rod redres pour bann viktim ki'n sibi lenzistis dan lepase. Propozisyon pour fer lalwa ki a permet etabli sa komisyon i dan rapor Komite Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal. En rapor ki ti ganny prezante avek Prezidan Danny Faure bomaten State House. Se Speaker Lasanble Nasyonal, Nicolas Prea, ki ti prezant Prezidan Faure avek kopi rapor Komite Laverite, Rekonsilyasyon avek Linite Nasyonal. Komite Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal ti formen par Lasanble Nasyonal anviron en an edmi pase pour ramas lenformasyon avek bann viktim ki'n sibi lenzistis dan lepase e rod fason pour repar sa bann lenzistis. Ler i ti koz avek medya bomaten State House, Chairman sa komite, Wavel Ramkalawan, ti dir ki komite in pran desizyon pour pa pran plis letan dan sa prosesis pour rod lazistis pour bann viktim. Ou ankor pe zwenn dimoun ki ankor pe plere. I annan dimoun ki ankor pe rode. I ankor annan dimoun ki ankor pe soufer. E alor, konmsi pour nou, in vreman fer mal dan en serten sans. E se pour sa rezon ki petet in osi pran nou en pe letan pour nou santi ki pour dir, be, pa pou kapab trenn plis letan ankor. Vis Prezidan Meriton in dir ki travay pour redres lenzistis ki'n annan pou al pli vit, la ki dan rapor Komite Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal i osi enkli en draft prozedlwa. Zot in travay lo en prozedlwa ki pou etabli en komisyon ki pou adres tou bann defi ki komite in ekoute. E deza la, i a permet ki sa travay i ganny fer pli vit. E Prokirer Zeneral, Attorney General ki ti la, in apresye, byensir nou pou pas ladan pour gete si napa okenn keksoz ki nou bezwen sanze an term stil, be selman nou'n dakor ki Merkredi prosen, gouvernman pou konsider sa rapor avek son prozedlwa. Apre, si tou keksoz i oke, nou pou pibliye Vandredi prosen, savedir de zour apre. E Lasanble Nasyonal in donn langazman pour ki si sa i arive Vandredi, li osi i ava fer en sesyon spesyal son semenn answit pour fer first reading. Msye Ramkalawan in dir ki sa komisyon endepandan ki pou ganny etabli i tre enportan, pou annan set dimoun lo sa komisyon, enkli de etranze, e ki gouvernman pou annan de opsyon lo fason ki sa komisyon pou ganny formen. Swa pour fer tou sa lapwentman atraver CAA ek bann rekomandasyon direk, konmsi lo sa bann dimoun ki pou vin lo sa komisyon, oubyen pour ki i ava annan bann lorganizasyon spesifik ki ava nonm en dimoun. Sa se gouvernman ki pou pran sa desizyon. Me once ki komisyon i ganny etabli, nou konman en komite, nou napa nanryen pour fer avek. Nou ava regarde ki rol ki nou kapab zwe, si zot anvi sipor, parski nou annan sa bann files avek tou sa bann keksoz ladan. So, nou kapab asiste zot, si zot bezwen, si zot kriy nou, me se komisyon aprezan ki pou enterakte avek piblik. Msye Ramkalawan in osi dir ki komisyon pou annan pouvwar pour pardonn bann ki'n komet bann lenzistis. Pour en dimoun kapab kalifye pour li ganny en pardon e en amnesty ki pa ava ganny pourswiv, fodre ki sa dimoun i vini, i koz laverite. E sa tribinal, sa komisyon, i ava pe ekout li, i ava santi si sa dimoun pe koz laverite. Me non selman koz laverite, me pare pour li ofer en pardon son viktim. Me pa zis ofer en pardon, pare pour zwenn son viktim. E devan son viktim, demann pardon. E mon krwar ki sa, dan li menm, li, i profon. E se a sa moman ki sa viktim, li, i ava dir, mon aksepte pour pardonn ou. E se la prezan ki sa dimoun i ganny sa amnesty. Anbasader Lalmanny pour Sesel, Jutta Frasch, in dir ki Sesel i konpletman diferan avek lezot pei Lafrik e okour son manda in esey anmenn en lapros diferan, sirtou an sa ki konsern dyalog politik ki Linyon Eropeen i fer avek bann pei dan rezyon Lafrik. I ti dir sa yer apre ki ti'n fer en dernyen rankont avek Prezidan Danny Faure State House, la ki son manda pe terminen. Depi Zanvye 1977, Sesel ek Lalmanny ti etabli relasyon diplomatik. An Mars 2016, anbasader Lalmanny pour Sesel, Jutta Frasch, ti pran sa pozisyon kot in ede ranforsi relasyon bilateral ant Sesel ek Lalmanny. Yer apremidi, anbasader Jutta Frasch ti rann en dernyen vizit Prezidan Danny Faure State House avan ki son manda i terminen lafen mwan prosen. I dir ki in vin a en moman apropriye ler bann aktivite piratri ti pe diminyen e sekter tourizm ti pe fer byen. I azoute ki vreman kontan pour vwar ki bokou plis touris Alman pe vin isi e in dekrir sa relasyon politik amikal ant Sesel ek Lalmanny konman en akonplisman. I tried to change a little bit also the way the EU is holding its dialogue here with the Seychellois. The Seychelles is not a normal African country. It is a high income country, and so we cannot apply the same methods as in other countries in Africa as far as political dialogue is concerned. I think it is much more important to promote private business and private business exchange between Europe and the Seychelles. Anbasader Frasch in dir ki prosedir in deza konmanse pour rod en lot anbasader ki pou ranplas li. Korporasyon Litilite Piblik, PUC, in konmans sansibiliz son bann partner lo en dokiman ki in prodwi, ki donn gidans lo tou bann standar, regilasyon e fason fer an sa ki konsern lenstalasyon ek distribisyon elektrisite dan pei. Sa dokiman, ki apel Electricity Grid Code, i pran an kont bann standar teknik ki deza egziste pour konekte avek rezo elektrisite PUC. An plis ki sa, i osi prepar pour logmantasyon dan lenerzi renouvlab konman en mwayen pour prodwi elektrisite ki de pli an pli pe vin pli popiler. Enzenyer lenerzi kot PUC, Msye Laurent Sam, in dir ki sa bann standar e regilasyon ti deza pe ganny swiv par bann ki enplike dan sa sekter e pou napa okenn lefe negatif lo konsonmater. Avan ki en batiman i kapab ganny laprouvasyon pour antre lo grid oubyen rezo distribisyon elektrisite PUC, i annan plizyer demann e standar ki kontrakter ki'n travay lo son sistenm koneksyon i bezwen fer sir i respekte. Kontrakter ki dan sa lendistri i konnen sa bann standar ki zot bezwen swiv, me napa en dokiman vizib ki anglob tou sa bann rekomandasyon e standar ki zot kapab refer avek. Sa nouvo Grid Code ki PUC avek led son partner etranze, Climate Technology Centre and Network, CTCN, in prodwi, i zisteman sa dokiman ki dezormen aprezan pou anglob tou sa bann standar. Sa dokiman ki osi aksesib lo paz Facebook PUC, i non selman pran kont bann standar teknik ki deza egziste pour konekte avek rezo elektrisite PUC, an plis ki sa, i osi prepar pour logmantasyon dan lenerzi renouvlab konman en mwayen pour prodwi elektrisite ki de pli an pli pe vin pli popiler. I annan bann PV installers, si zot pe al install PV, i annan bann kontrakter elektrik. Sa Grid Code pou donn sa bann dimoun sa bann guidelines ki mannyer pou fer li dan en safe manner, pour pa met konsonmater an danze. Bann standar avan ti pe servi, i zis nou'n konpile li. Epi si zot swiv sa bann standar, zot kapab fer li pli bon pri, konsonmater pou ganny pli bon servis e tou dimoun pou benefisye. Sa i vedir pa pe ogmant pri pour konsonmater? Definitivman non. Zisteman, pour fer son bann partner konn plis lo sa nouvo dokiman, bomaten PUC ti organiz en rankont kot Eden Bleu. Partisipan ti enkli bann kontrakter ki fer koneksyon elektrisite, bann ki enstal pano soler e osi lenstitisyon pos-segonder ki form etidyan dan sa domenn. Eksper Lorganizasyon Nasyon Ini, CTCN, ki'n finans sa proze a en sonm 50 000 dolar, ti osi la pour donn plis leksplikasyon. Se ti Sekreter Prensipal pour Lenerzi ek Sanzman Klima, Wills Agricool, ki ti ofisyelman ouver sa sesyon. I dir ki en laspe enportan sa dokiman se etabli bann standar ki a permet plis dimoun oubyen envestiser ki servi lenerzi renouvlab pour prodwi elektrisite kapab konekte avek sistenm PUC. The development of the grid code will remove barriers and unlock access to bigger funds, not just for foreign investors who want to invest in Seychelles, but also for Seychelles and Seychellois as well. For example, in our future application for funding from the Global Environmental Facility, having a grid code will increase our chances of success. For investors, this kind of document can reduce project risks and also lower the financial costs, and therefore reduce the final price of the commodity for the consumer. Sa nouvo Grid Code i ekspekte lanse formelman dan sa prosen 2 mwan e i pou vin sa dokiman referans lo standar ki bezwen swiv pour konekte avek rezo elektrisite PUC. Manm piblik in aprann plis lo rol kat lenstitisyon ki ede pour defann e prezerv Konstitisyon. Sa ti pandan trwazyenm sesyon kozri ki pe fer pandan lasemenn Konstitisyon. Osi pandan sa enn sesyon, bann ki ti la in konn plis lo signifikasyon lim nasyonal Sesel. Sa lannen i fer 25 an ki Konstitisyon Trwazyenm Repiblik i egziste. Menm si in annan amannman ki'n fer avek serten lalwa depi 1993, i enportan konnen lekel ki ede pour fer sir ki bann lenstitisyon i respekte zot fonksyon. Se pour sa rezon ki pandan sa trwazyenm rankont, Komite Selebrasyon Lafet Nasyonal in envit Komisyon Eleksyon, Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel, Ombudsman ek Attorney Zeneral pour vin donn plis detay lo zot rol. Menm si Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel ouswa CAA ti ganny etabli an 1993, bokou pa konnen ki zot fer. One is to recommend to the President the appointment of candidates required under the Constitution. When we talk about the appointments, the CAA itself doesn't make the appointment, it only recommends. The second other function, to consider complaints against constitutional appointees. Konpare avek sa de premye kozri, prezans dimoun dan lasal ti pli pti gin, me sa pa ti anpes bann ki ti la pour partisipe. Konstitisyon ti ganny ekri 25 an pase. Son stil literatir i enn ki konplike pour bokou dimoun. Se pour sa rezon ki Ombudsman i krwar i enportan pour senplifye sa bann mo. We were looking to try and simplify the Constitution and present it in a physically clearer manner to the lay public who would have less interest in legal jargon and legalese, which our Constitution is couched in, unfortunately. Osi pandan sa sesyon yer apremidi, bann ki ti la in konn plis lo en senbol nasyonal. E sa se pa lot ki lim nasyonal. Akoz nou'n konmans ek sa de fraz? Sesel, ou menm, nou sel patri. Akoz nou pe ekrir en sanson pour Sesel. So Sesel par lao nou tou. E nou anvi fer sa lenformasyon sorti, nou anvi fer sa, nou anvi evok sa santiman. OK? Kot nou viv dan larmoni. E nou'n servi sa mo larmoni la pour ilistre sa diversite. Mer lavil David Andre, ki osi enn parmi bann konpoziter Koste Seselwa, ansanm avek Georges Payet, ti retras fason ki sa sanson ti ganny ekri e vin sa ki i ete ozordi. Georges Payet i dir ki pour li sa ti en gran loner. Ben, pran gran lenspirasyon, fer sir ki dir ou pe anmenn en keksoz ki pou anmenn en meaning, ki pou kapab tous tou kwen nou sosyete e fer sir nou tou nou kapab vreman santi nou part of it. It became what it is today. I feel proud ler lim nasyonal i zwe and fodespere zot feel parey zot osi. Sa seri kozri pour aprann plis lo Konstitisyon pei in terminen ozordi avek en prezantasyon lo langaz ek larelizyon. En group zenn pe benefisye atraver en progranm ki pou ed zot pli byen kapab rantre dan lemonn travay oubyen konmans zot prop biznes. Sa progranm 4 zour, Ready to Work, pe finanse par Labank Barclays Lafrik atraver Labank Barclays isi. Sa formasyon pe fer kot Lenstiti Guy Morel Majoie. Pandan sa 4 zour formasyon dan kad sa progranm Ready to Work, sa bann zenn i ekspekte aprann kat diferan skills prensipal. Sa i fason pour rode e gard lanplwa, ki mannyer pour travay avek lezot, fason pour zer zot larzan e osi ki mannyer pour kapab konmans en biznes. Apepre 36 zenn ti ekspekte partisip dan sa latelye, me selman anviron 13 ki ti la. Sa bann zenn i prensipalman bann ki pe rod lanplwa oubyen pe konmans zot prop biznes. Mon ti ankor ariv Anglez, in donn mwan en call, in dir mwan koumsa i annan sa. Demen mon ti kapab atenn, mon dir li ya. La mon annan 24 an. Ti pe travay avan, mon ti dan problenm. So, mon ganny ankor en sans, mon dir mersi. Nou tou nou annan plan. So, li i en step ki mon ti an retar dan mon lavi, so i en step pour li kapab donn mwan en sans ankor. Michael Joubert i en zenn ki deza annan son prop pti biznes. I dir konman en zenn, i annan bokou defi dan lemonn biznes. E mon pran mon sans, parey nenport ki zenn, mon konnen ki sa i pour devlopman dan en fason, pourvi ki mon en antreprener mwan osi. E 4 zour, mon konnen 4 zour i tir vit. Me selman nou fer nou maksimonm ki nou kapab. Ki pli gran benefis ki ou krwar ou anvi tire dan sa 4 zour? Pour devlopman, en fason ki lo kote finansye, e osi pour ede kapab kree lanplwa pour bann zenn ankor. Letan i ti pe akeyir sa bann zenn pour sa formasyon, Direkter Egzekitif Lenstiti Guy Morel, Madanm Sheila Mohideen, ti dekrir sa sans ki sa bann zenn in gannyen pour swiv sa formasyon 4 zour gratwitman konman en loportinite ki zot devret profite pour tir maksimonm benefis. I dir ki lemonn travay i en parkour ki annan bokou defi ki nesesit travay dir. The skills and the knowledge that you get in school is not enough. For you to become a productive citizen, it starts with you as an individual. I have to express that I was a little disappointed today that we said that this program will start at 8:30, and by 8:30, only two gentlemen turned up. Okay? Ready to work. If we are making you ready to work, one of the things is turning up for work on time. Sa formasyon in finanse par Labank Barclays Lafrik atraver Barclays isi a en sonm 75 000 roupi. Reprezantan sa labank i dir ki Barclays i rekonnet defi ki zenn i fer fas avek ler zot antre dan lemonn travay pour akonpli zot bann diferan lanbisyon. I dir zot bezwen devlop plizyer skill pour zot kapab entegre. Our wish is that this initiative help paves the way for other young Seychellois to develop and secure their future. And we hope that you all enjoy what the curriculum has to offer and find it both enriching and rewarding and leave here feeling better placed and a little more confident on what you can contribute to a workplace or to your own business ambitions. Direkter Egzekitif Guy Morel Institute, Madanm Mohideen, in dekrir sa formasyon pour sa bann zenn konman en konmansman pour zot, avek swe ki zot sezi lezot loportinite ki vini. Nou'n kree sa pathway ki si ou pa'n fer tro byen dan segonder, par egzanp dan IGCSE, kot ou kapab vin at the Guy Morel Institute e be given sa dezyenm sans. So, i annan bokou ki vwar sa dezyenm sans ki pe vini. Ankor, nou annan problenm kiltir Sesel kot nou pa le invest dan nou professional development, nou kontan ganny training en pti pe ki pour nanryen. So, mwan mon krwar over time, i en keksoz ki nou bezwen travay lo la pour nou regarde ki mannyer nou sanz sa kiltir, ki nou konmans vwar pour dir, be mwan osi tou mon bezwen invest dan mon own professional development to be what I want to be eventually. Zis pour note ki mazorite sa bann partisipan i bann zenn ki Lenstiti Guy Morel li menm ti'n rode atraver plizyer metod ki enkli Konsey Nasyonal Lazenes e osi Minister Lanplwa. Madanm Mohideen i dir lavenir sa progranm i ava vin enn nasyonal ki ouver pour lezot dimoun ki enterese. Minister Lasante in lans en lapel pour tou dimoun ki kapab donn disan pour anrezistre konman en volonter e ede pour sov lavi e donn swen bann ki dan bezwen. Demann pour donn disan pe kontinyelman ogmante e i en defi pour kapab mentenir en stok disan. Dan en mesaz pour komemor Lazournen Mondyal Donn Disan ozordi, Minis Lasante Jean-Paul Adam in in anvoy sa mesaz ki ozordi, le 14 Zen, i sa lazournen, e tenm pour sa lannen i fer keksoz pour en lot dimoun, donn disan, sov lavi. Dan son mesaz, Minis Adam in dir ki ozordi i donn en loportinite inik pour remersye bann dimoun spesyal ki'n volonterman donn disan pour sov lavi. De santenn lavi i ganny sove toulezan atraver transfizyon disan isi Sesel, parey leka dan lezot pei. Minis Adam i dir ki provizyon pour annan ase disan ki sen e sof i form parti sak swen lasante polisi nasyonal e lenfrastriktir, pardon, e ki Minister Lasante i konsyan ki nou bezwen travay avek diferan partner pour kapab mentenir e ranforsi progranm donn disan. Minis Adam in osi remersye bann partner parey Lorganizasyon Mondyal Lasante, Sosyete Lakrwa Rouz Sesel, bann kominote e lorganizasyon non gouvernmantal pour propaz mesaz e ankouraz dimoun pour donn disan. In termin son mesaz an dizan ki medya an zeneral, an kontan medya sosyal, i annan en rol enportan pour zwe pour atir latansyon lamas lo lenportans donn disan. Departman Zafer Eksteryer in anonse ki apartir le 1er Zen sa lannen, bann miner anba 18 an napa drwa antre Lemira Arab Ini san en let lotorizasyon zot paran, dan ka kot zot paran pa pe vwayaz avek zot. Dan ka kot bann miner pe vwayaz avek en lot manm fanmir ki pa zot paran, en let lotorizasyon sorti kot paran oubyen gardyen pou neseser. Kominote mizilman Sesel in anonse ki zot pou selebre Eid el-Fitr demen, lapriyer pou fer lo Stad Popiler apartir 7 er bomaten. E vwala, se avek sa ki nou ariv alafen sa bilten nouvel pour tanto. Mersi pour zot latansyon e bonswar.